Asei Gudui tuang lam sa kahowh mak khou hei apou zanc khatni apou tuang lam zanc hei salou kham pu. Leirengmei khou ramguayna ta damduanloumei, dailengmei Ravguangc, Haipou Tingkauh Ravguangc ta bam phu puna kalum. Kumlana asei neihla zaeng gaymei Maliang Gudui gang lana arammei Zeliangrongmei, Manipur, Assam, Nagaland state kathumh khou bammei guay khang, mathu ta zumei guay khang neihla zaeng gaymei cham hei dak bam tuang the. Kumlana Chung and Chung Television members gang bammei guay ta nina kanganv makna thangc ku luna Tingkauh Ravguangc suaihiam phangmei sw kan diu. Ai azanc hei Sungkeilung Kamei, ai hei aram Kaisamthong Kailungmei the, Kaisamthong khou ruina puan thauna dai thau tuang the. Kumna atuang hei background hei education hei ai hei, ai akai Kaisamthong khou nai bammei high school thu Ramrapal High School khou tei ku thau tuang the. Kumna katang du khou ruina akai college tuang level gang du khou ruina DM College khou cham thauna DM College khou 1975 khou graduate swna, kumna master's degree khang ai pang thu Guwahati University khou tat dat the. Kumna Guwahati University khou tatmei tang khou tei ruina ai hei Shillong thu tat dat the. Kumna Shillong khou NEHU khou nina ai cham dat the. Kumna khuna thu political science khou master's degree luai ruina khoutei Saint Anthony's High School khou hei oja tingkum kanei swrou the. Hei tang khou Women's Polytechnic Institute khou bu charuk khang substitute teacher swna swroumei tang khou ruina hei New India Assurance Company Limited twna akai general insurance industry tuang administrative officer, direct recruit officer post khang hei, hei join swna Mumbai thu kumna training khang 6.5 months tat tuang the. Mumbai khou 6.5 months training luaimei tang khou twna first posting hei kumna Dibrugarh khou first posting hei tiilou tuang the. Dibrugarh khou tingkum padeih posting bammei tang khou ruina promotion phang dana Dimapur khou bat tuang the. Dimapur khou tingkum kanei talou tangmei tang khou ruina Kohima khou branch office tei branch manager bam mak khe, kumna vacant nai the twna branch manager kaiphung nuh mak khe twna Kohima khou nina branch manager swna phunglou ta the. Tingkauh Ravguangc tuang hei hei phuamling khat akai khou daihmei Assam, Manipur, Nagaland state tuang nai bam khou, khou hei kazauhna kumna taluaina ai kumna bam tuang the. Kumna ai thau rui khou kumna tingkum kathumh tang khou ai vice president post khang akhou kapa rou the. Kumna vice president swna tingkum pangu hei hei taanv phungloumei tang khou seidau hei akai tuang president pu tei tingkum gayna ganv thau pat thena kamei tei katuang movement tei restriction kasa nai pi zaeng khou ruina akai hei phuamling khang hei ai active swmei working president khat hei kage nai the tw pi zaeng khou rui ai ta seidau hei working president swna kapa rou tuang the. Kumna side by side tw da the. Kumna ai Dimapur khou posting bam khou ruina Kalyan Ashram Manipur, Akhil Bharatiya Vanvasi Kalyan Ashram tuang kanu ze active sw bammei pu khat lena, organizing secretary sw bam pu khat lena phu gang bai zat le. Hei hei akai tribal zam, akai culture ta, akai zam lam lu khum ngai lu lat hei kaguayna ta akai ravchap ravriak ta hei hei kahawna phungtipna heikum khang taluaina tat bammei kaganv tii ngam nimei nai tei masei khatna zauclou o twna baibaihmei akai concern nunc khou kamei hei thanna ta bammei zat le. Hei tang khou kamei atuang number hei kumna kamei zanv kha phone sw gangna kumna Kalyan Ashram khou rui ai rui kazauh thau kummei 2016 zam later part khou kazauh khou the Kalyan Ashram khou. Kumna kazauhmei kang khou tau hei tam kanei bam the ai Kalyan Ashram khou kazauhna ai tau hei vice president phung bammei hei. Kumna hei hei atau tau kumna hei organization zam hei kumna taanv hei kumna phung bam tuang the. Gay the, apou ruina apou tuang zanc khatni lam khatni apou ruina akumhna lungcthau kan tuang cho samei tei satan thiak thiaklou kan the. Kumna hei tang khou apou ruina thaymei lam kasa Gudui tuang hei tei ni salou kham pu. Gudui Maliang Ngai 2024 gang lana akai three state khou bammei Assam, Manipur, Nagaland kadai swna arammei Zeliangrongmei jati guay khang, atuang leirengmei khou ai greetings khatna tini the. My warmest greetings to our Zeliangrong brothers and sisters inhabited in the three states, Manipur, Assam, Nagaland, on the auspicious occasion of Gudui Maliang Ngai Festival 2024. Heikum sa rana Gudui hei, hei hei tingkum kakhou ngailiang guatnamei Gudui the, mei hei tai bu khou sai tei, kalen bu sa tei, akai khou tei Gudui bu. Kumna mei hei bu than zaeng luk thum bu pinei, ngai e, zaeng na khat zam ngai the. Kumla kina next day khou ruina akai hei laa karummei tingmik lou bam e, neimei. Kumna hei hei neimei hei dikap nei sa e. Kumna sequence tei ai meic gaymei khou share swrou leimei the. Loukhwan thaumei kang khou kailung khou bammei, peiku bammei, ganvsw kandai nunc pang khou ruina, kailak pummei kanu rui tat lana, Gudui Maliang kai puni. Mei khou gut nimei hei, ambu zaulan gaymei re, gu tam ra gu tam le, hei gu lana, akai kaima khou tei, Pou Tingkauh Ravguangc zanc khou, kakhang hei Maliang kai puni the. Kumna Maliang kai bammei hei, mei hei, phuling puampu, hei hei ling kai pu khou, katu marik tin kang heikummei nunc e kaina, tu makhang, thau pummei kang khou thau suina thau khang, kumna naphun lou bammei hei, kathuang kapuang kathai hei gang bammei tingkum khou hei, pham phana thau pakhang, heikummei gaymei sin damc kailou o twna Haipou Tingkauh Ravguangc khou kalumna, heikumna Maliang kai pu tuang the. Kumna hei tang dou khou ruina, kai khou kainung khou gut dalana, akai, kakai changmun hamei khou tei, Haipou Tingkauh Ravguangc khou, kazanc khou, hei nap sin bammei pui, ravpui, apei kangdai lu zanc khou, heikumna nap kaw gut puni the. Nap kaw gutmei tang khou tei, luai tei, thei kamei tang khou hei, luai rei tei sat lana, kaphay kabaanc luai phay tei zauc puni, hei tei ruina, gaymei sign tii puni ni, namei tei napbi thui ni ni, takumh ni cho twna hei tei zauhmei tang khou tei luai rei tei satloumei luai rei tei, akai zat lui riam gaymei khou tei, mangkuang khou tei luai rei tei thanglou puni, luai rei tei thanglou ruina, khou tei luai tei kasiam lana mei luai khou tei ruina, akai, kasuang tei phui pu lana luai tei karei tei kaizaeng khou thanglou pun the, kumla twna, napaan zaupaanc khou tei kai ta puni, Haipou Tingkauh Ravguangc khou ruina, kahow thauna, Poubauhmei ditingmei, kumla twna kaipi bam pu, kaiba bam pu, sangpui sangpu, kumla twna, akai, kairau kairik gaymei khang, kumla ta para khang, heikumna zaupaanc kai taanmei tang khou hei, hei hei Gudui hei, tawmei luai tei suang la twna Gudui kasiamna, kumna Gudui zang e, Gudui zangmei tang khou ruina, katang thu, nei ding tang kani tei, dansan pung mapa twn tei, tuna ganv luai zay puni, hei tang tu khou tei tei, luai tei zay ru kani tu tei tingzin zang tei, ganvsw kandai nunc lena, khangchu khou rui kahowna, kailung hei, kaipi kaiba ta kaina, katu lu sw puni. Heikumna mei kumni tei, zaengna khat leimei, tingmik zam ngai hei, nganv ka the. Kumna ta katang thu next day khou ruina, padou khou ruina, akai dikap nei twna sw e. Dikap nei hei, kandih apui hei, hei puni thu kamei ta karumna huayna, kamei ruina phuling pumpu kaguaynamei kam hei, hei tii rou bammei guay hei mei hei, zaengna khatna thu, kamei ta thungc kuna, kamei ta kalumna, katuang suaihiam gaymei pang khou ruina tii rou khang twna zaengna khat thu, heikummei taanv taanv makna, ta lui nimei kaguaynamei kamei patlouna kamei ta karumna huay puni the. Kumna mei tei swrou kummei nei tu thu, lang khou, theidau khou thu lang khou rui tuanna tana mak ge. Khou pang thumei nunc ni kailung zam lang khou tuanna kailung lung khou gutna mak ge, theidau khou thu kum sw khwan e. Tiki ataw khou thu emergency nai tei thu thow kummei katang Gudui katumhmei taanv mak nuh makmei taanv nai thu kumna taanvna tatna luaina sw bam the. Hei hei Gudui zam leimei zam sequence the. Kumna Gudui hei tukumna kahow thau katim cho, katuang significance hei sai tu thu, hei gudui hei, akai Zeliangrongmei khang swna, kadai swna, akai Kabuimei Ruangmei khang swna thu hei hei, hei ngaimei hei, ngai mak nuh makmei, ngaimei, ngai bam tuang themei, ngai mak nuh makmei the. Mpeyna kungmei ngaimei the. Hei akai hei, akai puipu poupei, ravchap ravriak tana, akai zam culture ta preserve swna, protect swna bammei, hei nunc guay hei, akai tingkauh Ravguangc the, ningna kalumna bammei ravchap tatmei nunc lena, tingkum khat khou hei, festival hei ngai hei lu ngai, lu ngaimei pung, mapung tei khou tei gudui tu bammei hei, mpeyna kathuk kaba naimei, heikummei, sw mak nuh makmei, heikummei ngai the gudui hei. Kumna mei hei katuang historical background khou hei, theidau la rui masei rui lungcham bammei ganv zam, kazam historical background hei share sw lou mak the. Hei, theidau, Haipou tingkauh, Ravguangc zam baanchara sw bammei, tingpu rengsuan nang kai khou, khangchu chakcham bam khou, masei na na nunc le, akai, ra rui, su zau nunc le, ku rui, thau rui, kakit, hei hei bam chammei, pari ni kumna nai bam tuang the, khangchu chakchamna bam pari ni nai bam tuang the. Kumna mei hei thau rey khou kumna, kandai nunc lena pari laaloumei hei, mei mu nunc lena, kanu ruina, kanu ruina laalou dumei hei, heikumna sa e, akai hei, makui lungdi samei kailuang daihmei khou hei, hei hei kailuang hei, namsw kho, disw kho twna, namsw diswna lungcthau pui ganv khou, lungcsang lungcdaina kailuang hei, lungcgay chingkhu gangna, neihla zaeng gaymei kailuang, kailuang hei dai pana, kailuang hei, kailak hei masing gay khet, bu thau khet, khet, khetna, hei hei, sing chanei rui khe, phay chanei rui khe, lek chanei, chanei bu, 7777, ai household, heikumna phou, lungctanglou e tu e. Hei hei, tunai zang naina, neihla zaeng gayna, mpeyna, akai, pham phana, nai tipi zaeng khou rui kanu guay hei, nungai lang tana, kanu guay hei, damcloumei kaipouc, Haipou tingkauh Ravguangc tei kanu guay, mu kei pi zaeng khou ruina, kanu guay ningtow makna, hei kamei ta, kalum kaganv nimei, kakhang, na paan za paan kei nimei, mei hei, kamei hei, kanu guay hei, kei mana bam tu khou ruina, hei, Haipou tingkauh Ravguangc lana, hei nunc sw bammei hei, maansei na na nunc guay sw bammei hei cha mak khe, mei kanu guay hei, kaganv kathuina khou, kanu ta damc duanloumei, hei ta thu kanu kalun thay pi ta the, hei hei, twna mei hei, Haipou tingkauh Ravguangc le kanu guay ta tithay rou pi ta the, twna, hei hei, tam tam nei gangna, heikumna, kailuang khou tei, cha makmei, kalun tei, tihow gangna, katu marek hei gadau keina, linglou bammei phuling puanpu, kaguay nimei kam tei, katu marek nunc le tu prut lou lana, maan ngamna swmei kang khou, makui lungdi khou bammei, akai Zeliangrongmei guay hei, lela leluna bam the tu e. Heikumna bammei kang khou tu thui zang thui makna kumna, gay the kummei tu thu mei tu kum sw khou tu hei, tan tan lui tanmei ta the, twna, khangchu khou bammei, khangna guay, kaw gangna kanu guay hei, napbi phuling puanpu hei lou kei dana, taanc thau lui thau da kho, tan taanc thau de thau lum kang kana, pang khou sou bammei nei hei sou kak lak tana kanu guay hei, taanc ngam makna kanu guay hei, ngam mana guay break keina kanu guay hei, lela leluna kanu hei taanc pa ngam mana bam the tu e. Heikummei kang khou khangchu pei ruina, ngak bungc le, ngak bungc le gu re, sou ruina, hei hei kanu guay ta, hei kadui tizanglou twna, kanu guay hei kapum tei lingthau dana, kapum gay thauna, kumna kanu guay hei taanc thau lui thauna, kumna mei khou phuling puanpu keina, kumna tabui sw tan cho lela bammei twmei kang khou, hei mei mu thanmei kang khou mei mu rui, e, nanu guay hei, damcloumei kaipouc, Haipou tingkauh Ravguangc ta karun thay mak khe, nanu amu bam the, kakhang hei, meic tumei zang mak khou, na paan za paan keina, kamei ta karum kaganvna sw nimei ta kanu karum mak khe, nanu kamei ta amu bam the, kum tana the kumna kakhang hei, meic tumei tang zau, zau mak khou, na paan za paan keina, kamei ta kalum thau, twna kalum thau du khou ruina, kumna kanu guay hei, kapang kan naina, taanc thau rui thaumei khang khou mei, katu marek keimei guay nina, kumna gay thau dana kailuang tei kumna, lungsang nunc nai thau khou ni twna, hei hei, kumna gandai nunc le sa rou twmei pari nai the. Gudui ngai, maliang ngai twna nina kumna thayna na bammei hei gudui bu khou, kalian bu than zaeng luk thum khou ngai bammei bu khou ngai bammei ngai hei mei hei ataw kadai swna akai chabuan chanow guay khou hei confusion kasa nai bam kumna how pat le. Kumna hei khou nina ai share sw lamei. Gudui maliang sa bammei hei, gudui samei hei, akai hei, akai English khou translate sw pari de thu, ginger soup sa tuang the, drinking of ginger soup twna. Kumna ta maliang samei hei, hei khatna de gudui maliang sa bammei hei. Maliang samei na kama sa pat the, ma liang bammei sa pat the. Kama liang bammei samei thu katuang pumtan, katuang energy, heikumna tan thaumei, gay bammei, akai phuling pumpu pakai rou kummei kaguay nimei kam tei, akai katu marek le tu mana, kapu kabangc lou mana, tingnei si makna, thengna rou mana, thinglou padak, tawlou padau twna kum sa bam ne, thau suina thau kadu khang. Kumna kathai kapuang tei pham phana thau kadu khang. Twna heikumna swmei tan, tan tan tei hei tei maliang kaimei sa the. Loukhwan hei maliang kaimei tw bammei hei kama liang pat khang sa tuang the. Kumna mei khou gudui puni hei, hei hei kaima khou kailuang gandai ruina gang lana mei hei ra kachak gubung gaymei zang gu tam tei hei tre, zaulan gaymei tre. Tingkauh Ravguangc zanc khou kamei tei kahuayna, kalum kagana, kamei phuling pumpu tha kai rou kummei tei, hei tei, tingkum khou guan kangmei kang khou, akai kathai kapuang tei, mei tei thai gayna, thai chuyna, mei tingkum khou tu kuang khang, kumna thai patlou khang twna heikumna kakhou kalum kagana swmei tan tan the, kazam ritual the. Kumna twna hei tei kakhou kakhu kazang lana kalum tan kamei tang khou hei akai, kainung khou gut dat pan the, kainung khou gut lakina, akai changmun daihmei, changmun hamei khou tei, ruimu ruirang gaymei tu puan bung lana, Haipou Tingkauh Ravguangc yam zanc khou, kamei ruina nap sinmei akai, nap pei akai English khou sa Greek khou ni kumna nai mo e. Greek zam terminology khou Ceres sa e. Ceres samei kanu goddess of agriculture sa e. Kumna akai khou nina hei apei kangdai lu hei, hei akai goddess of food grain sa bam e. Kamei hei nap zanmei pui the, nap zanmei pei the twna. Kumna hei kazanc khou ruina, Haipou Tingkauh Ravguangc le kaw tuang the. Hei kai kummei pu kai XYZ namei tei ABC kai, kaikhunc khou hei, akai napbi thui khang, akai tui sam kakhu lungcgay chingkhumei khang, kakhu kakhingmei khang, khou ruina kakhang karukimei khang, kakai sw kaduang dung pei nap gaymei tei gang o, gang o twna kaw bam tuang the, luai ruina. Hei tang lou khou ruina, luai tei hei, thei kani tei, mei tang khou tei, akai luai rei sat lakina, zat lui riam gaymei tei kaizaeng khou dalou bammei kaizaeng khou, luai kasukang hu kasa phuai pat ruina, hei tei ruina kaizaeng khou kumna lou dat puni, hei tei lou bammei kaba tei ruina, taw nap zanmei apei ravpui, apei kangdai lu hei, kamei kailuang khou gangna kumna zauc tat li tu e. Kumna kasa kaimun pummei zauc tatmei gang khou, hei hei luai rei, zat lui riam gaymei lu khou tei luai rei, luai hu tei rei, luai rei rei, hei hei, thanglou makmei kai khou tu thu, kamei hei, napbi hei, tii mak khe sa e, kumna lwm e, kumna thangloumei guay khou thu kamei neihlana, o, mei nunc hei ai tei thayna sw bammei ni, kanu guay hei ai tei kawna, chakhwang swna, ai tei amu makna, suaihiam gaymei nai bam e tw twna kamei rui napbi hei, gay makna thuina kumna, pham phana kumna tii e tu e ta kumna mei tei lwm tw zaeng khou rui, asei nganvna theidou, akai tingkum sing sing hu khou ruina, maansei nana guay ruina ningtow ngam makmei ganv khou ruina, kummei puipu poupei ruina taanc luaina sw gangmei kummei chapriak akai zam, hei kummei khum ngai hei, asei nganvna hei hei kum sw bam tuang the. Kumna kina, mei tei luai kani tei gu dui zangmei tu bammei hei, mei hei, luai zan sup khou tei gu lou ra twna, suang la twna hei zang tuang the. Kumna gu dui zangmei samei kaba hei, karadou ai sa kamei pari ta khang sw pei kai khou, ai hei, makui lungdi khou bam khou, ngak bungc le gu re sawna tizangmei kang khou ruina, Akai khangna guay, kailuang khou, kailuang zang khang tan khangna guay tei, kapchang ningthau dana kapum ta kama liang pana, kanu guay hei mpeyna tan thauna, tan luai ngamna, zauc poumei tan, tanna, hei hei daic thau sang thaumei khang hei, mpeyna kanu guay kena, akai tan luaina sw kan e samei zam nak thu the. Kumna mei gu dui zangmei hei, mei hei kumna lwmmei, akai gandai nunc le sa ru dumei lat the. Hei e tingkum khou mei hei zang manuh makmei pat the. Hei hei zang kan ni sai tei thu, tingkum kha manungc khou, kasu kanu nai nimei, khou ruina ravpian ripian gang nimei, khou ruina akai tabui tabui, ravsi risi nimei, heikummei kaguay nimei kam hei, mei zang khou tei zang kuk, zang kuk the twna sa tuang the. Kumna mei hei, tingkum khou tu mei tei zanglou kan ni tei thu, heikummei su nuhmei nau nuhmei mak puni the, ravpian ripian simei gang puni, taw ngam mak puni the, kakhou tei gut mak puni the, ravsi ravrou ni kamei tei gut ngam mak puni the twna kummei lwmmei zaeng khou ruina, hei gu dui zang kum tuang the. Kumna twna, hei tang du khou ruina, karadou sa kamei, akai, neiding tang kan ni tei, dansan bung khou, ruai zaymei sa bammei tei, twna ganv nunc, ataw khou thu, guiliang khou kumna zay thauna sw bam e, luai zaymei pari hei kumna sa e, gandai nunc lana, mei mu nunc le dincloumei thayna layna, ruai hei, mpeyna marana sw rau riu, ruai hei, hei hei mpeyna thukna chakhwang swna, kakhu kazang lana luai zay thau ni tuang e, kailuang gandai khat lana, hei hei napbi thui khang, kailuang tei daic thau sang thau khang twna, kumna mei tei, kakhou kalum kaga rana luai hei zay thau ni tuang e sa bam tuang the. Hei hei, kaganv khou la rui masei na ni sw, kan wi lungcham bammei ganv khou pari the. Kumna mei hei, nap hei thow ruina kakaipouc sw nina cho, nap hei thow khang tii nina cho twna sa mak gang khou, la ni, la khang thu nap hei kage thu nai thuy mak khe tiki thu, su zau ku rui thau rui, kanu ni nap hei, kanu ni kahaw tuang. Kumna masei na nunc ni nap hei kahaw tuang. Hei hei nap hei mazapui hei kazauhmei thu, akai masei na panty thu akai hei, hei hei ling ngam mak tuang. Kumna mei thow khang tii ni cho, sw mak gang kanu hei, sw mak gang gay the, kummei tu thu. Thow ruina rav pang khou namei tei, su zau khou ring khou na, thau rui, namei tei ruina akai masei na, hei kanu ganv thumh pang khou thow ruina, tan baumei chui cho samei tei khiam nimmei tei zauc puni the twna kanu guay hei kumna khiam nim thau puni thu. Kumna akai khiam nim thau mak gang khou twna, akai hei rav rui masei rui khiam nim thau mak gang khou, kumna, luai hei zay thauna kumna kanu guay khiam nimna tabui tabui akai taw phay danv zuangna kummei danv taw hei si danv kachamna swmei gang khou, masei na nunc na bu rayna hena sw bammei hei mei hei tabui sw tanu sam gang khou, rav pu khat lengtuang samei rav hei, hei hei kamei tu khou, akai nang hei, nang hei zip khum kaina, nakting khou tei, masei na pagang nina, kachakna, sui tei thu, kanu ruina baihmei thau rui su zau ku rui khang suang, rav khang suang ni kanu rui bu puni, sana sa tei khou ruina hei hei kachak bammei kating khou nina kachak e tu bammei hei, chakhwang champou gana sw tuang na mak khe. Kachak bammei katuang pumtan, katuang energy, katuang kapang kan gaymei nunc ta, katuang ngam tei masei na nunc khou tiirou tuang the. Kum tei bi zaeng masei na nunc ngam tuang the. Kumna mei hei taw hei akai tabui sw bo sam gang tu, danv san bang khou, danv pan kapanna, masei na nunc pakeina danv pan kapan bammei ta, hei tei rav ringtuang zam kating kangum ting e ta sa e. Kumna hei tei ni masei na lou ngam mei the. Kumna aniu hei ruai zay thau nu khou thu, hei ganv khou thu guiriang liang ruai samei mak tuang thu. Kumna pam peibung tei dawna mei khou tei ruina, zay thau puni the. Kumna pam hei peibung hei, hei hei zay thau ni za khou, ravpui tei kawna, kamei tei rui ta, kamei tei kawna, nang hei pam khou swna bam tho, nang khou hei masei na nunc thau rui su zau ku rui, rav nunc gangna daw puni the. Kumna daw khou nang hei, hei hei ruai zay thau mak gang khou, nang masei nunc na nunc dang tho, masei nunc na nau tho ka pumtan gaymei tiirouna, masei na nunc le ngam khang tisw tho sa rou tu khou ruina, luai zay thau mak gang khou ni su zau nunc le zay khou ni masei na nunc le ngam mei the. Kumna kina akai, rav rui zay khou nina, masei na nunc la khang suang ngam the. Kum tei bi zaeng khou ruina, hei nap hei, masei na nunc kakaipouc sw khou tu tho twna kanu khang tiirou tuang e twna kumna lwm tuang the. Kummei zaeng khou ruina, ataw nganvna, kumna taw thu pam bung, pei bung thu zay muk tuang tho. Taw thu mei khang cho kadaw chamei nai the, liang ni gaymei nai the, lui ni gaymei nai the, kumna mei hei kumna zay bam tuang the. Guireng kagaymei ni nai the, kumna mei tei lui zaymei twna ganv hei kumna zay bammei hei symbolic swna, hei hei napbi thui khang. Kumna lwmmei ni nai e, zay thau lei khou hei, twna nunc lena, gana nunc khang tu zay thau nai khang khou, twna nunc tei, tingam lei bammei tei, twna nunc lena ngammei tei napbi thui e, sana lwmmei kha nai tan the. Tabui chu tiki, nap zan pei, apei kangdai lu hei, kamei ni tumei the, kum tabui zaeng khou ruina, twna nunc tei tingam leina kum swna bam e. Hei tei the kum lakina, hei tei lui kani tei thu, lui zaymei tei lui da kani tei katu lu sa bammei hei, hei hei lambaina mak ge. Ataw khou thu, lau thu tatna, sw mak khe kaganv kaganv thei layna. Akai theidaw khou thu, lau thu tat lakina, kailuang khou bammei gandai nunc le tat lakina, katu lu sa bammei hei, akai katu marik tin kang sap ta the taw nai bammei, akai kairou bammei, phuling pumpu kathu lou kaimei kang khou, kanu guay tei kabu kabanglou numei, kanu guay swmanlou numei, hei kaguaynamei kam tei, khoutei bam mak khang, kanu guay tei tipingna, sam ta kadu khang, heikumna lu hei kauna swanna, kumna sui tei thu, hei nunc ne tin nunc ne bam ngam mana kanu pingna, pak ta ngam e, kummei tei thu, tu, mei tei kabu roumei tei thu, phuling pumpu pakairou kummei nunc guay tei, thau suina thau tabui zaeng khou ruina, kumna hei tei katu lu sw ta bam tuang e twna, ataw thu symbolic swna, kumna kailuang khou tingzin zaeng hei, khang chu khou ruina, kumna kaipi, kaiba, kumna luanna ta bam the, hei katu lu zang kaba the. Kum lakina, hei tei, hei tingmik tei lui da kani thu, katang thu kai dimei tingmik, athuan thuang khou thu, hei hei dikap nei twna sa e. Akai, Ruangmei nunc, Kabuimei nunc, kadai swna, akai hei khum ngaymei, kaguayna khou khum ngay lumei kang khou hei, akai hei, nu neimei, nu neimei samei peyna nai bam e. Kumna ngay rumei pumei nei ngam de zu numei hei. Kumna akai gang ngai khou ni mei the, gang ngai luaimei kang khou rang pat tang khou ta rang nit nei ta kumna nai mei the, ring ngai khou ni khamlen nei nai mei the, kumna nanu khou ni kumna nasang nei ta nai bam the, kumna taw hei akai hei, akai gingki bu khou ni de, tangzang nei ta nai bam the, kumna taw hei gudui khou ni de, hei hei gudui hei, maliang ngai hei, mei hei, luaimei, mei nganv kamei katang khou, kumna dikap nei samei, dikap samei apui kandih ta the. Apui kandih hei, kakhou hei, maansei na guay ruina kakhou hei, akai hei, tabui san nei, karu khou hei, lau dui khou ruina akai phuling pumpu, tingthay pumpu, thingbang taw bang kaguaynamei kamei lingna kakhou karu khou hei, kumna maansei na nunc bamna, tu zangna kamei ruina tii bam tuang the. Kumna mei mu nunc le dinclou mak ki nai e, akai maansei na pari khou hei, pui kanei na hei sa e, pui akhat le thu, akai tei pualoumei, pui bung lungc khou akai hei buru bimlouna, puammei tang khou pammei pui zam, na hei hei pualoumei pui zam, nowdui nowna thiam khou bammei hei, hei hei pui nowdui tei, nowdui tei luai kamei tang khou, pui khanai damei rui thow cho sam nga apui kandih e sa e. Kumna apui kandih samei hei, kakhou thau bammei kamei tei sinsw bammei akai ruina, ram guaynamei hei phuling pumpu thaymei akai ruina, napbi hei kaguaynamei kamei akai ruina, maansei na panty kha ling kei khang panty chang tat hei ta kei nu khang hei, hei khou tu zang bammei kaguayna apui kandih ruina tiiloumei tu thu akai hei, ling ngam mak ge akai hei kummei zaeng khou ruina, apui kandih ti hei kalumna mei hei, kamei hei puni tu thu, huayna kamei tei suaihiam gaymei tiilou o twna kumna, hei kummei taanv dui taanv mana kumna zaeng sw tuang e twna kumna dinclou e. Heikumna, hei maliang gudui samei ngai hei, mei hei, akai, Zeliangrongmei pang khou, Kabuimei Ruangmei kadai swna, hei nungc khang thu, mei hei peyna khang, akai kathuk kaba naimei, ai hei, ngai mak nuh makmei, ngai the hei hei. Kumna mei hei peyna akai, katuang significance swmei, heikummei, ngai the. Kumna ai ruina sei hei kadaw samei la rana, hei hei gudui maliang 2024 hei, heikummei neihla zaeng gaymei cham hei, akai hei, dintangmei, dintang lana, hei gudui maliang festival ruina, akai kandih namlu khou, chuzaenghmei, kumla twna akai chwn chammei, kumna neihla zaeng gaymei, daic thaumei, khat khat ta chakhwang champou thaymei, kha karimei, kuak kari thaymei, heikummei kaguay nimei kam tei Apou Tingkauh Ravguangc damcloumeipu zam suaihiam katuang zauzian pang khou rui na, kandih khou chuzaenghna, meic sangmei daihmei cha pammei kaikhunc lungc gay chingkhuna, lungc ngammei kandih hei sw bam dungc khang chuzaenghna khat khat ta zian karina, kummei daic thau sang thaumei kai, kandih sw bam dungc khang, kumna meic gaymei khou tuang warmest greetings hei hei tiilou bam tuang the, mpeyna thuanc ku the meic gaymei tei nina, kumna gu dui gangmei rui na meic gaymei khang nina, arammei, kadai swna, Zeliangrongmei nunc, mani hei state kathumh khou bammei, Assam, Manipur, Nagaland khou bammei guay tei nina, kumna greetings tii dana, gu dui hei, hei hei, akai tuang hei hei taanv nuhmei, mpeyna khang kathuk kaba naimei ngai e twmei tei mei hei, share swlouna, asei khang thu, mei da khou rui na nganlou ni the, kalum meic gaymei tei thuanc ku hakna thuanc ku bam the, kumna ki Chung and Chung television team tei nina, kanganv makna, thuanc ku dana, damcloumei kaipouc, Haipou Tingkauh Ravguangc rui na, kaganv kathuicna khou, kanu khang ni katuang suaihiam gay liangmei, katuang zauzian gaymei tei, kaganv kathuicna khou kanu rui tamc pat tuimei khou, Chung and Chung television team na tamc pat luibu khou, zaucpaumei sin samei phang bam dungc khang, kanu guay hei panty ravgaymei swna, mei hei television Chung and Chung hei, daic thaumei kandih khou kachin kapauna, kangam khat tiilou ka dungc khang, kalum. Thuanc ku the apou ta ni, gu dui tuang lam, sa chuina saloumei khatni dinc chuina dincloumei tei daina thuanc ku e.